Imphal East District ki tongan mafamda laiba drug ki makon sing khangdok paloire athuba action lokhalakani haina Imphal East District ki SPK SAC bakantana phongdokre wafma si mayai kawani sana khunai da piba chaithing amadi miyamna logadaba thodang haiba thimda pangthokiba nongma yoiba awareness kam public meeting da SPK SAC bakantana phongdokhibani wangkhai ayang pali da laiba laima kaithal ngasi pangthokiba awareness kam public meeting adu mari leinanang Paumi Singh Hangba Wahangama ki Paukum Pira to the SPC Vakantana High, Wankai a young Paliki Mera Paibi Club Singama the Imphal District Police na Nisana Sokala Bahogula Klivanaha Sinkaram na Kangadagi Habi Matang the Pangtok Liva Awareness Program Asiam Namaru Ibamani, Drug na Sokala Venkala Klivangang Sing Karam na Semdokani Haibakang na Chasi, Lengang na Satariba War on Drugs ki campaign as Mai Pakan ki Haravadi, Mianga Poliska, Kusamana Chatmina Vatangai Fade, Lekai Madi Kul Singda, Nisa Chabamadi Yon Bating Ravadi Police Pau PPO, Police ki Maika Tiki Sukuda Kyo action Lokatkani, Amoram the Imphal District Kitongan Tongan Mamafum Sing the District Police na, Chingna Mamafum Sing left and a drive Chatarima di Chatakigani Highness SPK SAC Vakantana Makatana Fondo. Koina hojing Imphal East District Police na adom koigi chingna jaga sing drug yon ba jaga sing koi left na drive chathari koi ngarang nan mata sum phai koi dum pha su phai duga left na su koi drive chathagi gani mafam pam da koina chingna ba jaga sing na koina loina list khong laga loina leijare aduga hai mafam sing sida koigi commando team sing police ki team sing punna koi yam toina koi drive chathaduna misigi war on drugs mai pam na bakan no honari hai mayam thamjai